üks. Täna on meie suur comeback. Me pole vahepeal 7 aastat näinud. Täna sai jälle kokku, mõtlesime, et teeme kontserdi. Ja mõtlesime, mis omalt poolt vastu pakkuda teie bändidele. Me siin kuulesime lava taga vaikselt ja kommenteerisime. Ja siis me mõtlesime, et meile vastu panna teile mees, kes käib koos kontrabassiga duši all. Ja me siis hakkame vaikselt laulma. Esimene laul on siis Pille Riivik, vanakooli loodum meil veel. Pole uusi jõudnud veel õppida. Claro.
Lugu Sirp Sõlme.